buc mo pizzas geladas ni glatschs. Tut ils products gelai che nus savein cumprar en ina dallas filialas del Coop en Svizra ein emprem stai cheu en il magazin central a Schaffisheim el cantun Argovia. Da cheu naven van mintga di radund 31 autos da vitgira plein products gelai per furnir tut las stizuns. Per haver plaz per tut ils products gelai drovi perquei ina gelantera gigantica. A zuppau en quei baghetg sesanfla ella. Ella ei 39 meters aulta, poi aschi aulta sc'in clutger, ed en ella eisi adina tuttina freid. Minus 23 grads. La pli gronda part dalla lavur vegn fatga da roboters. Naven dal grond magazin surparter si mintga carga per mintga filiala. Tut automatic. Tuttina drovan tons process ina controlla. Ed al schef della Gelantera ei el, Stefan Meuschke. Wir sehen auf diesen Anlagen ist jedes Viereckli ist eigentlich ein Karton oder ein Palett und das läuft. Und wenn wir hier zum Beispiel sehen, das ist jetzt gerade gelb, das ist eine Störung. Das heisst, der Anlagenbetreuer geht her, tut schauen, ob das Päckchen richtig dort ist, tut es wegnehmen, tut es richtig her tun oder schaut, ob wir schon einen Defekt haben. Mument d'acziun per il Vallon. El tira ensemen cun ses collegas las maschinas ed ils roboters ella gialantera gigantica. Oz fa ina maschina che parta si las scatlas problems. En cheu eisi mo tschun grads sut null. Pia quasi aunc cauld cumpriau cun ils minus 23 che spetgan aunc nus. En quella part dalla gialantera vegnan ils products cargai sin cars che van suenter cun ils autos da vitgira en las filialas. La staziun finala ad è la partiziun che plai al meglier al Vallon. Das ist so die Endstation. Da geben wir so wie den Feinschliff und dann geht es einfach mal weiter und im Laster rein und in die Filiale. Das ist so mein Favorite, eigentlich unser Endprodukt. Oz vegni propi freid, minus 23 grads. En quella part dalla gialantera vegnan tut ils products ensemen che van suenter per schar cargar. Ina gronda halla plein maschinas ed il Vallon tut persuls tier quella temperatura. Sche schabegiass uss enzatgei, fuss quei spert malsegir. Sicherheitstricks ist sicher mal mein Totmannalarm. Der lässt mich eigentlich nie im Stich. Sobald jetzt mit mir irgendetwas wäre und ich reagiere auf den Alarm, länger als 40, 50 Sekunden je nachdem, dann werden meine Kollegen, also meine Arbeitskollegen, werden eigentlich automatisch einen Alarm bekommen und der wird im dümmsten Fall nach mir gesucht. Aber ist noch nie vorgekommen, eigentlich sind wir eigentlich gut mit der Sicherheit vorwärts da. Vinavon astgan els mo luvrar 90 minutas en quella ferdaglia, e lu per silmeins 30 minutas il dretg da setener si el caul avon che turnar el freid. Ei dat denton tuttina dis nua ch'el Valon ei forsa buc schi fit. E per lez ha el in tric. Mein Mastertrick, wir haben hier viele UGs, also Unterstöcke. Im Lift schnell ein bisschen Fitness machen und dann ist alles wieder gut. Ed exact atras aschia in sulè vai ussa alla davosa staziun. Ina halla cun crunas tocca si sut tetg plein palets. E cheu ei in roboter gigantic en acziun. E naturalmein eisi è cheu minus 23 grads. Tgi che lavura sco'l Valon di per di en quella ferdaglia astga buc vegnir uidis il freid. Ma vinavon sa lez perfin esser in agid. Also die Kälte hier innen ist eigentlich der nächste Arbeitskollege, so gesagt. Und ja, bade, in die Berge wandern. Also es spielt keine Rolle, ob warm oder kalt in der Freizeit. Wir sind uns daran gewöhnt. Luvrar di per di da temperaturas lunsch sut 0 grads ei segir buc in job sco biars auters. E grazia al Valon e ses collegas savein nus guder la stad in glatsch freid da tutta calira.